Кху тӀехь шина бутт чохь 12 Ӏелам-стаг кхалхар дийцинера вай, 30-гӀа сентябрехь чуйиллинера хӀара. Ткъа тахана 15-гӀа ноябрь ду, нисса хӀокху цхьана баттахь, эха баттахь дуьнен чохь кхин 12 Ӏелам-стаг кхелхи. Шайх Мухьаммад Ӏали ибн Адам Ассюби, шайх Ӏаяши Афилал, шайх СаӀид Хьаммад, ткъа цхьа кӀира хьалха Суданехь цхьана дийнахь пхи шайх кхелхи, машенахь авари йина. Шайх Нурин Мухьаммад Садикъ, шайх Ӏали Къавни, шайх Мухьаннад Кинани, шайх Ахьмад Яъкъуб, шайх Ӏабдуллахь Ӏивад Карим. Ткъа тахана кхин виъ шайх кхелхи. Шайх Ӏали Хьалаби, шайх Шаххал, шайх Ӏабдуррахьман Сухьайм, шайх Микъдад Ялжин. Къаьсттина тахана кхелхинчарах, баккхийчу Ӏеламнахах ву шайх Ӏали Хьалаби. Иштта оцу кӀеззиг хан чохь оццул дукха Ӏеламнах дуьнен чуьра дӀабовларо юха а сагатдойтуш тӀечӀагӀдо-кх Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь дийцина долу: дуьнен чуьра Ӏилма дӀадалар Ӏеламнах балийтарца хир ду бохучунна тӀедуьйцуш ду теша хӀара хьал бохуш долчунна.